Si si piene scoasse Sempre ste frasconasse La fa peso che i fioi Le mani i garaguoi Le mani i biscottai da Bologna Tutto le trasò Che è una vergogna Ho da scoarmi sua? Eh, lascio che tu ti pensa che so E non vuoi per nisù Trova la scoa Oh, Edite! Donna Pasqua! Donna Pasqua! Dai che bella scoacami un servizio Dai che un'esatina qua davanti di noi Eh, quello mi faccio niente Non mi faresti male, cara Madonna Non fa a te che sei fidona Eh, se non fa anche se in presto A volte ti si passa la macera Ti crede la che sia il taprito era Non ti raccontanti? Te da una gran fatica Ma sai, non sento bene Quello che la macera Dica Dico così, sorella Che a sto mondo Qualche servizio Fa servizio Aspetta Il servizio? Sei sorda, poveretta Mi sorda? Oh, stamattina che sentiva pulito Ora avvoluzione Ma te lascia un poco Ma che viene scoace Sempre ste frasco nasse E la fa peso che i fioi Le mani i garaguoi Le mani i biscottai da Bologna E tutto le trasò Che è una vergogna E la scuola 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 Oh, dite Donna Pasqua Donna Pasqua Donna Pasqua La scuola E la scuola Oh, senti Donna Pasqua Ma chi la chiamava? Dai che bella scuola Dami un servizio Dai che una metatina Qua davanti di noi E quello mi faccio Mifelo Non mi faresti mai Cara Madonna Ma a te che sei pitona Eh, se non fa anche se Inpresta Amor che ti si passa la macera Ti crede la che sia E questa frito era Non te la scuola Non te la scuola Ti ha una gran fatica Ma sa Non sento bene Quel che la dica Vico così sorella Che a sto mondo Quel che servizio Fa servizio Aspetta Che servizio? Sei sorda povereta Mi sorda? Oh, questa mattina Che sentiva pulito Un'ablusione Si matalazza un po' Ma Credo che sia causa Sto siroco Si, Pasqua Senti Cosa volevi? Sei una amica Si, bene Pasqua Ma non vuoi che Queste frate Che sta quale Mi dica Ma sera della comunità Via via Che aveva le due Dizia mia Dove sei vostra Pia? Ma sei sentata Che la Laura Ha una pesa pericolo Che lascio la stavete Sto giornale La sei una putra Che mi piace assai La sei non la sei buona No, non mi incomodevo E di quelle non la sei Se me capio La sei una buona puta Capita la da un fior Ne ve lo fia Ma la cosa è così Credeo la Laura Tutto il di Quando la Maria Agrama magari Ma be capio Fia mia Fala denari Qualche dun la torrave Senza niente Cosa? Non mi intende? Vengi da rente? Cosa diceo sorella? La puta la sebea La sebona Chissà Magari Vengi qua Vengi da soremi Vuoi che parlevo? Oh chissà Che cos'un fio Non sei giustemo Vengi subito Gnese Sì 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 Tornerò da qua un poco Sì Tornerò da qua un poco Tornerò da qua un poco Sì Tornerò da qua un poco Sì Sì Che tocco Ma una volta Anche mi era così Eh Chissà che non torna qualche gel La seppur che mi dica Beci amata Se me marito Vengio tanto fatta Ahahahahah Mieze Sto bene Mi chissà Mi chissà E cosa lauree Chi sei? Mi impegno a far di fiori di tuffè De quelli dei veludini De quelli e anche a quelli dei fiumini La sebbene Per te Brava da svelo Perché ripensi a mia Per quelle margaria Oh Sì Ora noi Mi viene ordinare Io per margaria Non lavoro mai Una volta lavorava E non si consentava Mi davano vinti soldi per un fior E con pari da tanta E loro tendeva un po' più di quaranta Adesso Io questo piccolo te lo sbaragno E comando pari E più madagno Non sapevo per scuffie Sì sì Brava da steno Poderci anche a farla con sua testa Cosa? Ma rideve Cosa? Senti Care raise Ve voglio bene assai Volare è certo Vederve per logada Ma le buone occasioni Verane Seoria Vado a parlare con vostro amare Il mio amare Poerazza La ve marineria E anche a me lo faria Se se trovasse un partia di quei voli Ma se ne catta tanti dei baroni Sì Oragnese Garbata Ma come da me fuggì? Con una mica non c'è pa' fuggì Non c'è pa' fuggì Non c'è pa' fuggì Ma se ne dà a mea Lo sapete che altrui Come volete in casa A vendire cosa che vi è? Ho comprato la roba Per comprarti la roba Per comprarti tutte Ciamarlo di tutto Solo che hai bisogno Mi ha venito sulla porta di quel cuglio Forse è che casino Siete versata Se la spusate in strada Perché che sono amare Ma non sono Forse in tuna parola La c'è mi sta a quel punto Ma ti metto Oh Ma ti metterò quel che me viene in bocca Ma no Caro giustietta Voglio che te le amiche Sì sì Che copro E mi dove vuoi me? Voglio donarte un chior Ma cari Ma andrei a dove? Da chi? Ma andrei a dove? Ma andrei a dove? E non c'è nessun ventiero Non c'è nessun ventiero E non c'è nessun ventiero E non c'è nessun ventiero Ma io ti metterò Ah giusto E vengo tutto Lo provi E no Calerò d'oltre il seno Perfè che lo mi stietta Ma che cosa vede Ma avrei Assumiglio da seno a chi l'ha fatto E via che sei male Ha te l'ho spresso Ha te l'ho spesso Il nome vuole più bene Qualche fute i tesi Dovete nevi una volta A giocare con miele pagate Quelle sei cose di fute è Adesso ti sei grandi L'è te Eh, oè, guardami sera, giocherai a vestito in altra maniera. A me sei io che lo devo, quel fior. Subito, fiora, cosa davvero con me? Con quelle sgracce, cosa mai non ci ho fatto? Oh, ma la grazia. Lorgi, Lorgi, che vedo da un tanto, con lì alla te volvent. Giusto, una volta, ma adesso no, vede? Anzi più adesso, con la girapugniamo non ho pensato mica sette cose. Adesso è che che pensa, e se voglio. Anche a me se ho da dir la verità che vuoi venire intummato e che non l'ho mai provato. Ma sti dispensi che la signora di Osietto non so nulla. Oh, forse messiori, vede scuso. Quel che vole, lo faccia che parliamo un tantino. Ah no, ti sono fatto lì. Quanto anni c'ha? Siete, dici sette. Mia germana. Sei marita dei quindici. Ma adesso preparati ancora lui. Però papà Luca, vede scuso. Vede! Vittorio, se lo scatto sette! Ciafasso! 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 Senti Sascu! A questa porta non vuoi venire mai più! Ma io ho portato questo fior! Deglielo fu! A Lussietta questo fior! Tocco del resto la sia! Signora Mari! Vede! Cosa ti fai mio mio? Ohè! Lascia stare mio figlio! Che per diante dirà se vengo giù qualcosa sulla destra! Oh! Mi arriviamo al tuo susurro! Ma faccio che parla con Lussietta! Ma se non mi portami! Tra la perculia sempre si fa la marufa! Ohè! Voglio che ti dica che mi costrupa! Non mi porto proprio stare in sto campiero con sta sorta di tempo! Ohè! Come parteo! Partenata illustrissima! Chi sei? Ritagliera! Ma se, ma se! Porca! Pietro! corso di chiaro! Cosa vorresti fare? Ma io sia un pisciotto! E' un'altra cosa! E' un'altra cosa, mio figlio non lo vado! Oh vado che non venuto! Vado che ve lo lascio eh! Che non c'è di me in questo paese! Vado che è buço! Che non lascio a niente! Ma stai parlando di me! Cosa ti devi fare per i ganci sano? Vado che sei così! Dorsi, desto destuso! La signora no, voi stai qua! Così ti parli! Stavolta voglio fare a modo mio! Vien destuso ti dico! Oh, che gran figlio! Guardatevi, fraschetta! Oh, non stessero abbracciare la mia reggita! Dico, qualche ragione se l'ha strappato! Il cacampiero si mette il mio amico! Mi hanno accutato la bella, ma tene qui! Sì, mi ha accutato la signora cosa tene! Stasi, che ti ha contato! Non sono vita gusta! Come potremmo residirte la mia taglia? Cosa era che senti? Perché tu ti ho amato! Cosa che è?